You can't just stick it straight in. Dwi'n gwylio redhead porn. Spitio fo. Di Bedwyr i'm yn fan o'r bush. Hiya boys, Mare dwi a'n jopa ni ydi ffindio bobl sydd yn gacian am fforc. Fucking class. Dyma, ti isio fforc? Dwi bach yn sugar mummy. Dwi'n hoffi cymryd pobl mas, treatio nhw. Benw i yw Jade, dwi'n 21 mlwydd oed, dod o'r Bari a dwi'n assistant manager yn nightclub. 3 gair i disgrifio fi yw bach yn chaotic, bach yn weird a slay. Dating history fi'n fod fel emotionally unavailable men, merched sy'n bach yn fel crazy a messy. Dwi'n cael lot o sylw yn gwaith, mae di massively fel boostio fy confidence, bethau fel hwnna, so meddwl fi'n eithaf hapus gyda fy hunan. Ideal type fi, meddwl rhywun sy'n eisiau mynd mas, eisiau mynd i gigs, efo tattoos, just rhywun bach yn like cool a out there. 3 gair i ddisgrifio fi yw golygus. Na, can't be doing that. Can't be doing that. Enw fi yw Bedwyr Bowen. Dwi yn 22 a dwi'n byw yn Nghaerdydd. A dwi'n actor. Trio, anyway. Fucking hell. 3 gair i ddisgrifio fi yw hyderus, sport a honest. Worst date fi wedi bod ar yw Tinder date a oedd y waitress di dechrau heto arno fi. Ideal type fi, rhywun sy'n ambitious, rhywun sy'n honest ac bach sport. Ran looks, rhywun sy'n lean, edrych pobl yn gallu break fel ar y dance floor, a falle like dimples fel fi. How would you rate yourself out of 10? Mate, dim yn berffaith, does dim siwt beth. So 9.5. Oh god, fi'n sôn o twat nawr, mate. Mae'n amser i godi'r closh. Mae'r sexy singletons yma am gwrdd efo'i gilydd mewn 3, 2, 1. Reit, pwy sgynna ni fan hyn? So dwi'n Jade. Fi yw Bedwyr. Oce, so Jade, dwi'n gwybod bod chdi'n bai, so chdi'n expecti gael hogan neu hogyn, ti'n hapus na hogyn ti wedi gael? Yeah, hapus, yeah. Hapus I mean, dairiwiol either way. Happy days. Oce, amazing. A be am chdi? Yeah, ti'n just yn edrych am berson neis, like, mwyn end of it, do you know what I mean? Oce. Faint sa chi'n reitio chi allan o 10, first impressions, wan? Meddwl 9. Oce, cheers. starting off strong, be am ti? No, 8.5. Fydd Jade yn jaded, ta fydd isio bedio Bedwyr. Gwyn ni weld yn y rown gynta. So, yn hwn, da chi am dawnio'r shots, gwyrdd orange coch, a darllen cwestiwns i'ch gilydd. Right. Right, pwy sy'n mynd gynta? Yeah, na mewn gynta. Yeah, good. go on, Okay. ladies first. Right, go for it, girl. Oh, Bangin', Frank's hot sauce. Oh, wow. Fi'n gwybod fy hot sauce. Disgrifia dy night out delfrydol ti. Rhywbeth lle mae, like, it's not necessarily planned, ond mae pawb yn gwybod that's where you're ending, Yeah, is yeah. out. Yeah. right, ti'n barod am goch di? Yeah, go on. Oh my god. Dim yn hoffi'r spice. Be yw'r peth mwyaf gwyllt ti wedi gwneud ar night out? So, sa'n gwybod os ti'n gwybod yr icons ar y stryd Caerdydd, ond unwaith roedd fi wedi bennu lan tu fas Mackie's yn bwyta wrap gyda Sheila. Genuinely quite tame, to be fair. Ti ddim yn gwybod Sheila. Right, okay. Amser amdano shots nesa. Yeah. Let's go, Gil. Oh. Ma' hwnna'n gry, yndi? Oes yna star sign ti'n gwrthod deitio? Scorpios. Can back that. Yeah? Yeah. So pa sign yn ti? Aries. Fi'n Sag. Sag all round. Amser chdi wan i lyncu shots. Right. Oh, why are they fucking spicy? Mae ti'n anturus yn ystafell wely? Mae'n depend o pa gwely dwi yn. It cannot be straight in. 4 players, everything. Yeah. 100%. 100%. You can't just stick it straight in.
Da ni gyd all for foreplay. Yay! All for it. Barod? Yeah. Di yn neis? Yeah, done. Sorted. Gwybus fi ar So- fucking dan. Beth yw dy routine di cyn nos mas? Gyda hwn sos dan yn gotgi geg chdi. To bach. Probably going through like 4 outfits os fi'n bod yn fucking real, like. Os yw hanner y wardrobe ddim ar y llawr, then what's the point? Right, shot i ti wan, Yeah, darling. go on, hit me. Banging. Be oedd o? Don't know, gwell o'r shit yna. Be yw'r chat-up line? Gweithio ti di clywed? O fi'n gweithio unwaith, roedd dyn di talu fi 1 pint tip, a wedyn dweud, yeah, mae hwnna am ti, herwydd dwi'n gwylio redhead porn. Yeah, the audacity. Pa mor hyn yw'r boi yma? Classic Gary fel 40, like... Dwi'n neud bwys faint oed o, mae dal yn rwd. Wel, dwi'n sensio bach o fflam rhwng y ddau fire sign yma. Amser i ni fynd i'r rown nesa a ffindio allan i'n bach mwy. Reit, wel, i ddod i nabod eich gilydd i'n bach yn well, gen ni gêm y fan hyn o'r enw cadw neu cut. A da ni eisiau chi ffindio allan os da chi am cadw neu cytio y 10 peth ar y plat. Reit, dwi off i'r bar. Action! Handcuffs. Cadw? Thongs. Yeah, yeah. Buttocks. Botox. Buttocks. Cadw Botox. Stripper heels. Yeah, cadw stripper heels, cadw. Nudes. Yeah, cadw. Voice note. Cadw. Blew. Blew. Cut. Di Bedwyr i'm yn fan o'r bush, na di. Sex job. Cadw. Whips. Oh, purr. Cadw. Golau on. Cadw. Reit, dwi wedi gael ddigon. Cut! Paid a bod ofn. A ia, agor dy galon a ddim dy goesa. So, yn y gêm yma, da chi am greu banoff i pai. Hein di'r ingredients lovely sgynna ni, a mae bynnag sy'n neud yr un gweitha yn gorau wneud forfeit. Ti'n barod? Fantastic. Barod? Yeah. 3, 2, 1, go! Let's go! Oh, cheatio! Come on! Oh. Ah. Come on, honey. Ac i orffan off, ti'n meddwl llon ceg gwan? Go for it. Fi moyn diflannu. Nas ti'n wneud yn rhy ddrwg, ond amser chdi fynd nesaf. Ti'n barod? Pob look, genuinely. Go! Mynd i bod yn... Ti'n blaen. Strategic. Yeah, precise. Let's go, girl. Come on, girl! Spit him up. Go on. Okay. No, Come on, come on. Get in there. I've got to funny off with bach o cream. Yeah, nice. Come on, get i fwy na hynna. Okay. Get in there with it. Gorgeous. So, mae fyny fi wan pwy sy'n mynd i ennill y rownd yna. A dwi am reid Portion size, come y on. gwobr cynta i... Bedwyr. Diolch yn fawr. Ti di ennill i. Cheers. Da iawn chdi. Mae hyn yn feddwl, yn anffodus, ti di colli. A dwi'n meddwl bod gen ti gwaith digon o hufen ar dy wyneb di. So, dwi'n mor sori am hyn. Can't believe I just got cream pied on camera. Oh, girl, dwi'n mor sori. Ti'n teimlo'n sori dros di? Ydw, fi can fan i fan dig. Wel, mae hynna'n funny, because gen I yn spar y fan hyn. I shouldn't have said anything. Okay, then go on then. 3, 2, 1, go for it. Delicious. Lovely. Dwi'n mor sori. Dwi ti ddim. Clean up y fan hyn, dwi'n meddwl. Oh, wel, y bycar sbidur, mae gennych chi dal cream yn bo man. Anyway, mae'n amser rwan amdano killer question. Jade, dos di gynta. Okay, ble wyt ti'n gweld dy hunan mewn 5 blwyddyn? Fi'n gweld fy hun wedi gweld mwy o'r byd.
Dim efo cream ar gwyneb ti, ddo. Dim gyda cream. Ie. 100%. Goch di then, dos di am dy cwestiwn. Pan o ti'n fach, beth yn union o ti eisiau bod? Astrophysicist. Fantastic. Dim unrhyw beth fel fe fi'n neud nawr. So, mae'n amser i hein fynd dan y closh a fynd cefn llwyfan i benderfynu os dyn nhw'n dod yn ôl am yr ail act. Welech chi guys, ta-ra! Dwi'n methu credu bod fi wedi cael yn cream pied ar y dit cyntaf. Fi'n math o date yn alright, ti'n modd? Could have been worse. Dwi'n meddwl mae'n good looking boy, like. Oedd hi'n ferch del? Yeah, bach o sport. Highlight o date oedd actually ennill y challenge lle o'n i ddim yn gorfod cael fy cream pie o. Probably cael y cream bant o'r gwallt fi. Oedd dim eye contact, really. Dwi'n hoffi fod e'n eithaf creadigol gyda'r actio hefyd. Does dim really tape da fi a fi'n hoffi cwrdd o pobl newydd. So, yeah, ond can weld, ti'n modd? Can weld. Mae'n amser i ffindio allan beth yw'r canlyniad o'r det yma. Yn 3, 2, 1. Dwi am ar ben fy hun, ydw i? Dwi'n mor sori. That's alright, like. Falle bod date gweithio fi nawr ar teledu fyd. Ro'n i'n meddwl bod gennych chi sbarc go lew. Ta waith. Ta waith, ni'n aros yn sengl for the time being. O. Bechod ngwashi. Wel, di'n Romeo ni heb ffindio Juliet tro ma, ond who knows, ni di ffindio'r one eventually ni. Cant. Definitely. Wel, gobeithio gael fwy o hwyl tro nesa. Dwi'n meddwl roedd ni just ar fel different vibes. Dwi ddim yn really teimlo fe. Ond mae'n sy'n fel person lovely. So, message am Bedwyr yw ti angen cael mwy o spice. Spice up your life. Be sy'n nesau date in life Bedwyr? Byddai probably yn ysgoi to sio ffordd. Dwi'n neud digon o ffwl o fy hun yn barod. Ond, Jade, joy a bywyd.